Новая осень на Блиц-ФМ. Йошкар-Ола Канама Рюдер. Рюдолашка Мордови Республик. Коми пермяк автономию округ да республика Нантюрлы район Лашгович коллектив лактолнат. Нунам финугар транзит. Йоча пагатан парем же тюнямбал кюкшитан самокташ фестивали квереш чумрынь. Морка районын чапшым аралышы хорошки ансамбль кок тюжем индешымшы ишта та районысы самыкты школ пелен шочын. Вичи жапышты коллективын латкандаш чолга ӱдырвезыже Марикала куштымаштыны тӱрлӧ вере лийыныт. А кызыт рӱдолаштына эртыше финн-угор транзит йоча пагытын пайремже тӱнямбал фестивальыш ушненыт. Шуко коллектив тиде чон юлшо коллектив, кудо куштынеже, кудо... Патер йоча-влак улыт, тыге манолаш лиеш. Кудо мари куштымашым ончыктынеже, вел олаште, весе олаште. Мят тыгай вот тыршена, мари искусствым ончыктынена шуко олаште. Финн-угор транзит йоча пагытын пайремже фестиваль. Ятыр тӱнямбал кӱкшытан пайрем семынак тӱҥалтышым Йошкар-Олашты налын. А ты мероприятийыште вес кундем гыч толшо коллектив-влак пайремлан утысым пуртеныт. Пермь кундем гыч Дзоридзок йоча ансамбль, Мордовий гыч колорит мурышо коллектив шке мастарлыкыш дене ойыртемалтыныт. Колорит йоча образцовый ансамблын мурымыжым чылан тӱткын колыштыныт. Участник-влакын сылне йӱкышт залыште шинчыше кажне еҥын чоныштыжо куан тулым чӱктен. Тиде ансамбль кок тӱжем кумшо ийыште Атемар йоча самыкты школ пелен чумырген. Кызыт тушко кудыт гыч латкуд ияш марте кудло ӱдырвезе коштеш. Мут толмашеш кок тӱжем латкумшо ийыште коллективлан образцовый лӱмым пуэныт. Колорит мурышо ансамбльым Россий мучко веле огыл, йот эллаштат палат да пагалат. Мариялаш толаш икымше гана пиал шыргыжалын. Ме пел идалык ончычак ӱжмашым налынна, ятыр жап ямдылалтынна, поян программа дене ӧрыктараш шоненна. Сандене Эрзя да Мордва мурым, шкенан велысе фольклор материалым, калык мурым конденна. Тӱрлӧ кундемлаш лектын коштмаш мыланна умбакыже кушкаш, вияҥаш, уло кумылын пашам ышташ полша. Тыгак регион-влак дене кылым пеҥгыдемдаш, ик еш семын илаш туныкта. Финн-угор транзит Российысе финн-угор тӱвыра рӱдерын усталык проектше историй гыч пале. Тудо тӱҥалтышым кок тӱжем кандашымше ийыште налын. Тунам финн-угор транзит родотукым вашлиймаш лӱм дене эртен. Лач тунамак тыгай фестивальым йоча-влаклан эртарыме нерген шонымаш шочын. Тыге тений финн-угор транзит йоча пагытын пайремже тӱнямбал фестиваль тӱҥалтышым налын. Тудын кӱлешлыкше нерген фестиваль деч ончыч эртыше конференцийыштат пеҥгыдемденыт. Пытартыш пагытыште йоча-влаклан калык культура деке, калык мур куштымаш деке шӱмеҥаш пеш кугу пашам наҥгаен шогат ме веле огыл, а пӱтынь Россий кундемыште. И меат вот тиде фестиваль гочын йоча-влакым туныктена, марла веле огыл, шке йылмышт дене мураш, кушташ, обряд-влакым эртараш. Хорошки, колорит, Дзоридзок ансамбль-влак деч посна пайрем касым, Оршанка районын Шонанпал, Уторел районын Яндарлык, Курыкмари районын Нжгасем, да Рӱдоласы изи памаш йоча образцовый фольклор ансамбль-влак сӧрастареныт. Тыгак участник-влаклан экскурсийым мурымаш да куштымаш дене мастер-классым эртареныт, поян ончерым ямдыленыт, икманаш марий калыкын илыш йӱлаш дене палдареныт. Финн-угор транзит Российысе финн-угор регион-влакым ушышо проект. Тудо ныл транзит модуль гыч шога. Тӱҥалтышым Мариялаште налын. Умбакыже фестиваль Коми республикыште лиеш. Вараже тудо Удмуртийыште шуйна, а фестиваль Пермь кундемысе Коми Пермяцкий округышто мучашлалтеш. Тушко Мариял гыч изи памаш ансамблын участникше-влак каят, да мари калыкын тӱвыраж дене палдараш тӱҥалыт. А кок тӱжем латвизымше ийыште ты мероприятий Москошто кугу концерт дене мучашлалтеш. Золотая осень на Пульс Радио.